Aquí tenemos un lindo atardecer en el rancho. Mira qué preciosidad de animales, lo bonito que está el campo, el pasto del ganado, el atardecer, se está anocheciendo. Este sonido son de los toros que están reunidos ahí más adelante. Mira qué vistas tan bonitas. Qué bello atardecer. No se ve contaminación porque aquí estamos muy lejos de la ciudad. El aire es limpio. Es precioso estar aquí. Estoy cerca del rancho donde, bueno, de rancho no, de la casa donde viven las personas. Aquí en mitad del rancho. Es precioso. Aquí es la casa donde se hospeda la gente que trabaja en el rancho. Y este es mi lugar favorito. Vamos a acercarnos a los toros allá adelante a ver si consigamos grabar alguno haciendo el ruido ese que ellos hacen. Es que son tan bonitos. La paz que se respira aquí. Wow. ¿Estáis escuchando? Pero mira, los que están haciendo el ruido ese están... No creo que vais a ver porque se está oscureciendo. Mira, está allí, justo al poste de luces. Vamos a ver si consigamos llegar más cerca sin que salgan corriendo. ¡Qué vistas, eh! ¡Wow! Ahí hay una vaca. ¡Wow! ¡Qué bonito! Mira qué bonitas que son. Mira qué bonitos que son. ¡Wow! Mira, no sé si estáis escuchando, pero voy a señalar con el dedo por allí. Toda aquella franja, todo por donde estoy señalando, es selva totalmente salvaje, nativa. Nadie lo ha tocado. Es zona protegida, ¿vale? Desaparece por allí. Y bueno, a ver, la puedo señalar por allí también. Mira, por allí empieza y aquello desaparece para allá. Es muy grande. Estaba señalando porque hay una especie de mono que hace un ruido tremendo. Se puede escuchar a 8 kilómetros de distancia y hay una familia por ahí en la selva haciendo ruido, pero no sé si el móvil ha podido captar. Estoy enamorado de estas vistas. Es que es tan bonito. Wow. Qué lindos que son. Bueno, un saludo a todos. Espero que os guste el vídeo. Un cachito más de puesta de sol.